السلام عليكم ورحمة الله. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم بخير؟ شكرا لكل من سأل عني، وشكرا لكل من دعا لي، وشكرا لكل من ينتظر هذه الحصة، لأن حتى أنا كنتظرها يعني بشوق، والله العظيم أنتظرها بشوق. الحمد لله الذي جمع بيننا على مجلس العلم اللي هو مجلس ذكر في الأصل. غادي نقراو الملخص إن شاء الله عز وجل. وحنا كنقراو الملخص ديال الكونديد، غنقراو بزاف ديال المعلومات، غنتعرفوا على واحد المجموع كم هائل ديال المعلومات، داكوغ، لانه مؤلف غني جدا. بالتالي ردوا معايا البال واحد شويه. انا كنفضل نخدم بالملخص، لان انا عارفه بان بزاف ديال التلاميذ منكم يعني ما عندهمش القدره يعني اللغويه باش يقراو المؤلف ديال كونديد، لان يعني اصلا هو واحد المؤلف شويه صعيب، يعني خصو يكون عنده الانسان واحد المستوى في اللغه الفرنسيه باش يقدر يقراه. ولكن انا ما غنطلبش منكم تقراوه بالنسبه للناس اللي المستوى ديالهم كما قلت ضعيف الى متوسط. كنظن بان اذا تبعتوا معايا ان شاء الله الملخص وركزتوا معايا فيه، وخلاص كاينين روابط اخرى في الانترنت في اليوتيوب وهذا كتشرح كونديد بالدارجه وكل شيء. ان شاء الله غادي تثبتوا الاحداث، غادي تثبتوها باذن الله عز وجل، وما غادي يكونش عندكم مشكل ان شاء الله. داكوغ، دونك باردون اليوم انا اذا غادي نقرا معكم الملخص. غادي نقراوه شابيتر بشابيتر، غنوقفوا على اهم الافكار، ومره ملي غيكون ان شابيتر اللي هو مهم، يكون واحد المقطع اللي هو مهم، غادي نشد الكتاب وغادي نقرا منه. الناس اللي عندهم الكتاب يعني هذا هو ماشي ضروري يكون عندكم الكتاب، داكوغ. انا غادي نقرا لكم، نتوما غيسمعوا انا نكون كنقرا وكنشرح، داكوغ. كما قلت الناس اللي المستوى ديالهم يعني مزيان في اللغه الفرنسيه ممكن ياخذوا الكتاب بين يديهم ويتبعوا معايا. الا بغاو الاخرين ما تهزوش الهم، غيكون غير الخير ان شاء الله عز وجل. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله يوفقنا لما فيه الخير. دونك الملخص ديالنا هو هذا. كنتمنى انكم تكونوا كلكم يعني متوفرين عليه، داكوغ. سي ان تابلو récapitulatif des aventures de Candide. alors هو غادي يكون فيه واحد الملخص ديال جميع المغامرات، المغامرات ديال كونديد، مغامرات اللي غيعيشها كونديد، داكوغ. وهاد المغامرات هما اونتر اوت سو سون دي فواياج، كاينه بزاف ديال لي فواياج، داكوغ. وكاينه دي زيفينمون اوسي، احداث غادي يعيشهم، داكوغ. وكاين دي رونكونطر، يعني لقاءات غيديرها مع بعض الناس، داكوغ. دي ديكوفيرت اوسي، داكوغ، اكتشافات غيديرها هو اكسيتيرا. دونك تو سا غادي يدخل لينا في المجال ديال لي زافونتور، لان كونديد كيف ما شفنا المره اللي فاتت الا عقلتوا معايا، باردون، قلنا بان كونديد كان كيعيش في واحد الفضاء اللي هو مغلق، ان اسباس كلو. الا عقلتوا معايا اسباس كلو قلنا بانه ليميتي، محدود، داكوغ. وفي هاد لاسباس كلو كان بونغلوس هو اللي كيسيطر بالافكار ديالو، بالرؤيه ديالو، بالفلسفه ديالو على الافكار ديال كونديد دوز تقريبا 19 عام، 19 وهو غير في هاد لاسباس. غادي يسوغا شاسي دو شاتو. وإلا عقلتو قلنا بان le baron ne va pas accepter la relation amoureuse entre Candide, qui est considéré comme étant d'un rang inférieur à celui de Cunégonde, la fille du baron, d'accord. Alors, lorsqu'il va les surprendre en train de s'embrasser, le baron va chasser Candide du château. Et donc, Candide va sortir de cet espace fermé, de cet espace limité, et il va découvrir le monde. D'accord. Et en découvrant le monde, pour nous, ce château, c'est un peu la philosophie limitée de Leibniz qui est représentée par Pangloss, d'accord. Et la découverte, la sortie et toutes ces aventures que va vivre Candide, c'est un peu les lumières.
la philosophie des Lumières, les philosophes de Lumière qui avaient pour projet, comme nous l'avons déjà dit, d'éclairer les gens, d'accord, sur plusieurs concepts, sur la vie d'une manière générale. C'était, comme nous l'avons vu, une remise en question de tout l'environnement, si vous voulez, des gens au XVIIIe siècle et un peu avant. D'accord? Donc, donc, le tableau que nous allons voir, donc c'est le tableau de ces aventures-là, parce que nous allons voir comment Candide, en sortant de cet espace, il va se déplacer d'un pays à l'autre, d'une ville à l'autre, d'un continent à un autre. Il fera plusieurs voyages, et pendant ces voyages, sa personnalité va changer. Ce sera donc des voyages initiatiques, des voyages d'apprentissage. Pendant ces voyages, Candide va commencer à réfléchir, à voir plus clair en les idées de Pangloss, et il va petit à petit, pchouya, il va commencer à se détacher de cette philosophie de l'optimisme. D'accord? Prenez ici par le personnage du précepteur qui est Pangloss. Et à la fin, d'accord, entre le chapitre 1 et le chapitre 30, le dernier chapitre, nous aurons, si vous voulez, un Candide qui est qui a une responsabilité. Non, qui est plus responsable, qui a plutôt une personnalité plus forgée, une personnalité plus autonome, plus libre dans ses pensées. Il va prendre des initiatives, d'accord? Donc, toutes ces aventures qu'il va vivre, ils vont l'aider à mûrir. Il sera plus mature. Du chapitre 1 au chapitre 30, ici nous avions un Candide, un personnage, comme nous l'avons déjà vu, naïf, simple d'esprit, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Et on aura à la fin un Candide qui est plus conscient, d'accord? Plus conscient, plus conscient, plus mature, d'accord? Plus mature, Akthar Nudjan, bien sûr, à partir de toutes ces choses qu'il va vivre. Ok? Donc ça, c'était donc comme une introduction à ce que nous allons voir dans ce résumé. D'accord? Voilà. Alors, donc, on prend notre résumé. Nous avons déjà commencé la dernière fois à lire le chapitre 1, mais on va le relire aujourd'hui, Inch'Allah. Ok? Alors, on commence. Alors, barakatillah, ça fait 1. Lieu, donc c'est le château du baron en Westphalie. D'accord? On est un peu en Allemagne. D'accord? Les personnages. Candide. Il y a Candide, il y a monsieur le baron de Tindertintron, son épouse la baronne, c'est-à-dire sa femme, leur fils, on n'a pas le nom du fils du baron, on a leur fille, Cunégonde, et Pangloss. Qui est Pangloss? C'est le précepteur. Nous avons dit que le précepteur, c'est-à-dire le maître, celui qui enseignait, qui avait donc pour travail, pour métier, pour fonction, pour tâche d'instruire les enfants du noble de monsieur le baron. Alors, les aventures, qu'est-ce qu'on a comme événement dans ce chapitre 1? Candide vit heureux au château. Donc, il vit une vie heureuse, il mène une vie heureuse, il est éduqué par le précepteur Pangloss, mais il est chassé, il est expulsé. Pourquoi? Parce que lui et Cunégonde sont surpris en train de s'embrasser et de se caresser. Donc, comme je l'ai dit, le baron les a surpris dans cette situation-là. Et comme il refusait toute relation amoureuse entre, comme je l'ai dit, Cunégonde, sa fille, hein, la noble, et Candide, alors il l'a chassé, il l'a expulsé du château. Alors, quelles sont les idées que nous avons ici? Voltaire se moque de la fatuité des nobles. Il se moque aussi des idées de Leibniz. Donc, le même chapitre, il va attaquer ces deux catégories, la classe des nobles et la classe des philosophes et de tous ceux qui prenaient donc la philosophie de Leibniz, qui veut dire que nous vivons dans le meilleur des mondes possible. Ok?
Donc, les Bnes pour qui tout ce qui existe et tout ce qui se passe est forcément le mieux possible parce que c'est Dieu qui l'a voulu et qu'il ne se trompe pas. Donc, nous avons déjà parlé de cette philosophie de l'Ibnez qu'on va retrouver un peu tout au long de ce conte philosophique et on va voir comment Candide va remettre en question, c'est-à-dire il va réfléchir hein, à travers toutes les aventures qu'il va vivre sur ses idées. Hein, est-ce que c'est une philosophie qui va avec la vie ou bien est-ce qu'on est en train de se leurrer, de s'illusionner, etc. D'accord? Alors pour ce chapitre 1, j'ai besoin de le lire. Vous n'êtes pas forcé, comme je l'ai dit, d'avoir le livre. Hein, je vais lire et expliquer en même temps. Alors, chapitre 1er. Nous avons toujours au début du chapitre comme un titre qui résume un peu le contenu de ce chapitre. Comment Candide fut élevé dans un beau château et comment il fut chassé, dit celui. كيف أن كانديد يعني كبر وعاش في واحد لو شاتو زوين في واحد القصر زوين وكيفاش تطرد منه. Il y avait en Westphalie, dans le château de monsieur le baron de Tindertentron, un jeune garçon à qui la nature avait donné les mœurs les plus douces. Sa physionomie annonçait son âme. Il avait le jugement assez droit, avec l'esprit le plus simple. C'est, je crois, pour cette raison qu'on le nommait Candide. Donc, je vais m'arrêter là et on voit bien ici que nous sommes dans un conte. D'accord? Je l'ai déjà expliqué la séance précédente. Un conte, c'est un récit, c'est une histoire imaginaire. D'accord? Hein? Qui commence toujours par il était une fois Kan Yamakan Qadim Zaman, d'accord? Ici, il y avait en Westphalie un Candide, ceci. Donc, nous avons un peu un début qui ressemble à un conte imaginaire. D'accord? Alors, toujours au début d'un conte, on présente le temps, on présente le lieu et les personnages. C'est une scène d'exposition. D'accord? Alors, donc le lieu ici, c'est la Westphalie. Dans le château de monsieur le baron de Tindertentron, un jeune garçon à qui la nature... Donc, on n'a pas le temps exact. On a le lieu, mais on n'a pas le temps exact. Ça veut dire que ceci peut arriver كيف ما كنقولوا بالنسبه لقصص الاطفال يعني ممكن توقع كيكون فيها نوع من الرمزيه ممكن توقع يعني الاحداث ديالها في اي زمان وفي اي مكان بما ان الكاتب كيكون كيتطرق كما قلت لنماذج ديال البشر وديال داكوغ. Alors, il y avait qui dans ce château? Un jeune garçon. Donc, on a dit qu'il avait dans les 19 ans. Un jeune garçon à qui la nature avait donné les mœurs ou les mœurs les plus douces. Donc, واحد الشاب اللي خلق يعني في طبعه لا ناتور هنا في طبعه في الطبيعة ديالو يعني طبيعة هادئة ورزينة ودري يعني طيب وداكشي. D'accord? Sa physionomie annonçait son âme. Sa physionomie يعني الشكل الجسدي ديالو الشكل الخارجي ديالو كان كيعبر على الداخل ديالو. هنا يعني كاينه واحد يعني انعكاس كان وكأن يعني هذا le portrait physique, d'accord? Qui reflète un peu le portrait moral, la personnalité de ce jeune homme. وهاد القضيه حنا كنعرفوها كيفاش اننا مرارا يعني كتشوف شي شخص كتقدر تقول هذا انسان صعيب هذا انسان لبيب هذا انسان ربما هذا غير من الملامح ديال الوجه ديالو من داكور. دونك لا سي ان بو سا. دونك بارفوا il y a des gens داكشي اللي عندهم الداخل كتحس به يعني كيبان à l'extérieur. C'était le cas de qui? De Candide. Donc sa physionomie annonçait son âme, l'âme هي الروح. Il avait le jugement assez droit. Ici c'est Candide. Il avait le jugement assez droit. Donc الحكم ديالو على الاشياء كان واحد الحكم اللي هو دائما يعني نيشان, d'accord, assez droit, d'accord, avec l'esprit le plus simple, d'accord. كان عنده واحد الفكر واحد العقل اللي هو بسيط جدا, d'accord. C'est, je crois, pour cette raison qu'on le nommait Candide. Donc كلشي كان كيعيط له Candide. Les anciens domestiques de la maison soupçonnaient qu'il était fils de la sœur de monsieur le baron et d'un bon et honnête gentilhomme du voisinage. كانوا كيقولوا بأنه في الغالب هو ولد خت le baron
d'accord, la sœur de monsieur le baron, est العلاقة ربما غير ماشي ربما أكيد, d'accord, avec un gentilhomme du voisinage, يعني واحد السيد من المنطقة المجاورة ديالهم. Que cette demoiselle ne voulut jamais épouser parce qu'il n'avait pu prouver que 71 quartiers et que le reste de son arbre généalogique avait été perdu par l'injure du temps. Voilà, donc on attaque dès le début cette noblesse qui était un peu basée sur les apparences, المظاهر, يعني مبنية غير على المظاهر وعلى الأمور المادية. داكوغ, المظاهر والأمور المادية. ألوغ هنا علاش ما تزوجاتش بيه؟ لأنه يعني الثروة ديالو ما كانتش واصلة للثروة ديالها، كما ان يعني شجره العائله ديالو ما كانتش كلها واضحه. دونك هاد الامور كان ضروري كيأكدوا عليها النبلاء في الزيجات، في العلاقات ديال الزواج. داكوغ، خاص كل عائله تكون ديك شجره العائله، شجره العائله اللي فيها النبلاء، داكوغ، تكون باينه الجد والجده والاب والام والاخوه، وهذا الفروع كل شيء خصو يكون واضح. دونك لوي il n'a pas pu faire ça, il n'a pas pu montrer, il n'a pas pu prouver. Alors, elle ne s'est pas mariée avec lui. Elle a eu ce fils et il est là, il est resté là dans le château à grandir avec les enfants de son frère. D'accord? Monsieur le baron. Alors, d'abord, nous avons الشخصية الرئيسية اللي هي Candide, qui est un jeune homme simple, d'esprit simple, d'accord? Qui a le jugement assez droit. ماشي شي واحد ديال التحراميات وديال الاخر. Le baron était un des plus puissants seigneurs de la Westphalie. donc كان سيد من اهم الاسياد ديال ديك المنطقه هذيك. car شنو هي car؟ qu'est-ce qu'elle exprime car؟ oui à cause car كلكم كتعرفوا هاد car، كنستعملوها بزاف، ماشي car de l'anglais، car ديال الفرنسي. c'est un connecteur, un lien logique. Je me suis absentée car j'étais malade. D'accord? J'écoute le professeur car je dois préparer l'examen. donc car سبب لأن. alors هنا غادي ندخلوا لواحد الاخر ديال السبب والنتيجه. دائما ملي كنقولوا car كيكون عندنا سبب هنا لا كوز، وكتكون عندنا اون كونسيكونس. عندنا هنا لا كونسيكونس بعدا نتيجه، وكتكون عندنا هنا لا كوز. ما جيتش حيت كنت مريضه. داكوغ، كنتصنت للاستاذ حيت كنوجد الامتحان. دونك كتكون عندنا لو ريزولتا و لا كونسيكونس اي لا كوز. الوغ هنا غادي نبداو نتبعوا. انا غادي نشرح لكم الناس اللي ضعف شويه بشويه لان هادو شابيتر 1 مهم، وبه غادي نعرفوا واحد مجموعه الامور حنا محتاجين نشرحوا للناس اللي ضعافين في اللغه الفرنسيه باش نوصل لهم هذاك الفكر ديال فولتير، وكيفاش انه كيفضح الطبقات ديال النبلاء من خلال هذا الوصف اللي كيقدم لنا عليهم. alors écoutez. Monsieur le baron était un des plus puissants seigneurs de la Westphalie. donc كان هو من سيد من اكبر الاسياد ديال ديك المنطقه هذيك. car علاش؟ son château, alors écoutez bien, son château avait une porte et des fenêtres. alors كي جاتكم هاد التركيبه هادي؟ مسيو لو بارون كان من اكبر الاسياد ديال ديك المنطقه، لان القصر ديالو شنو كان فيه؟ لان القصر ديالو كان عنده باب ونوافذ. شنو بان لكم هنايا؟ بانت لكم شي حاجه؟ سيد كبير، حيت سيد، لان علاش؟ حيت القصر عنده باب ونوافذ. واش كاين شي قصر بدون باب ونوافذ؟ donc est-ce que c'est vraiment une cause qui peut faire de cet homme un grand seigneur? Est-ce que vous comprenez? donc dès le départ nous avons Voltaire qui critique cette classe des nobles qui était surtout dans le prestige, si vous voulez, était surtout basé sur les apparences. مظاهر العادية، sur les apparences, parce qu'il a un château avec une porte et des fenêtres, donc c'est un grand seigneur. Vous voyez ici, donc là nous avons
ce qu'on appelle l'ironie, l'iyassukhriya. Nous avons Voltaire qui se moque. Hein? Voltaire se moque. Yaskhar, il se moque des nobles, de cette classe sociale. Des nobles dont le précis, dont la noblesse elle est basée un peu sur les apparences. Et on va continuer. Suivez avec moi. Donc vous avez envie de quoi? كان واحد السيد كبير هذا القصر ديالو فيه قصر فيه باردون فيه باب ونوافذ. شنو vous avez envie de quoi? Vous avez envie de rire? Oui ou non? شنو التخربيق هذا؟ سيد حيت ها حنا بدينا. شوف voyez comment فولتير غادي يبدا يدخل لينا بشويه بشويه هذوك الافكار ديالو. نكملوا. Sa grande salle, la grande salle هي القاعة الكبرى لأن كاع القصور كيكون فيهم واحد القاعة كبرى خاصة بالاحتفالات والرقص وداكشي. هادشي اللي كتشوفوه في الأفلام التاريخية. Alors sa grande salle même était ornée d'une tapisserie. Donc القاعة الكبرى كانت ornée يعني décorée بune tapisserie يعني كانت فيها واحد الزربية. Et l'ironie toujours hein, de la part de Voltaire. Tous les chiens de ces basses-cours composaient une meute dans le besoin. Donc il avait des chiens parce que généralement les nobles ils partaient pour des parties de chasse et pendant ces parties de chasse bien sûr ils avaient des meutes de chiens. يعني كيكون عندهم واحد عدد كبير ديال الكلاب ديال الصيد اللي كتمشي معاهم في هاد الرحلات ديال الصيد. Tous les chiens de ces basses-cours composaient une meute dans le besoin. Ces palefreniers étaient ces piqueurs. Donc, les palefreniers et les piqueurs هما اللي كيهتموا بالأحصنة. كيهتموا بالأحصنة إما كيدريسيوها إما هما اللي كيكونوا مكلفين بها في الرحلة ديال الصيد etc. Donc, voilà. Alors, le vicaire du village était son grand aumônier. Il l'appelait tous Monseigneur et il riait quand il faisait des contes. Donc tout le monde dans le village, d'accord, le village, parce qu'il y avait toujours un château au milieu, un peu à côté, il y avait un village, d'accord. Alors on l'appelait Monseigneur. Monseigneur يعني سيدي بواحد النوع من الفخامة ومن الضخامة ومن alors que داكشي اللي عنده ce sont des choses qui sont banales que n'importe qui peut avoir. Madame la baronne, madame la baronne, madame الزوجة ديالو son épouse qui pesait environ 350 livres. Alors là on a Voltaire qui va nous donner un seul détail sur le portrait de la baronne, c'est son poids, الوزن ديالها. D'accord, ماشي غيقول لنا كيفاش دايره شعرها واش طويله قصيره بيضاء سمراء نو. لا بارون كي بيزي يعني الوزن ديالها environ 350 livres. المهم يعني نقولوا حنايا يعني كانت elle était vraiment énorme كانت غليظه. D'accord, s'attirait par là une très grande considération. La considération هي الاحترام. الناس كانوا كيحترموها وكيقدروها. داكوغ دونك كانوا كيحترموها وكيقدروها علاش؟ حيت كانت عندها اخلاق نبيله، حيت كانت عندها اعمال نبيله. داكوغ لا حيت الوزن ديالها كان. Est-ce que vous comprenez? Donc on voit bien là que pour monsieur le baron, pourquoi on l'appelait monseigneur? Parce que ce n'est pas pour sa personnalité, pour ses exploits, الانجازات ديالو, pour la noblesse de son caractère, noble de l'akhlag ديالو, mais non. C'était un noble et on l'appelait monseigneur parce qu'il a un château, parce qu'il a des chiens, parce qu'il a des tapis, parce qu'il a une porte et des fenêtres. Vous voyez comment il est en train de dégrader, de se moquer de cette classe sociale. Et la baronne, pourquoi les gens la considéraient? Pourquoi les gens la respectaient-ils? Pourquoi? Parce qu'elle était énorme, parce qu'elle était très grosse. Donc là, comme je l'ai dit, nous avons donc l'ironie de la part de Voltaire. Elle faisait les honneurs de la maison avec une dignité qui la rendait encore plus respectable. Sa fille, Cunégonde, âgée de 17 ans, était haute en couleur, fraîche, grasse. Donc sa fille Cunégonde, d'accord, elle était haute en couleur, donc كان عندها الدم في وجهها,
d'accord, يعني ماشي n'était pas très pâle etc. fraîche parce qu'il est encore très jeune طريه فريش هي شي حاجه اللي طريه وي ولا شوفوا كيفاش غادي يوصفها لينا هنايا فولتير غراس حتى هي طالعه شويه كتشبه لامها غراس يعني ماشي رقيقه ولكن فيها دي كيلو زايدين ابيتيسونت شتي هي ابيتيسونت كنقولوا حنا ملي كان شي واحد كيكون كيقول نقولوا بون ابيتي شنو هي بون ابيتي شهيه طيبه. D'accord? Donc quelque chose qui est appétissant, c'est quelque chose qui nous donne envie de, d'accord, de le manger et d'être rassasié. Donc ici, Cunégonde, elle est présentée comme, je sais pas moi, comme une pâtisserie, comme un gâteau à manger, et non pas comme une jeune fille. Remarquez toujours les apparences, d'accord? Haute en couleur, fraîche, hein? Quoi encore? Grasse et appétissante. Est-ce qu'on parle de sa personnalité, de son caractère, de son niveau d'instruction, etc. Rien de tout ça. Donc, une noblesse, d'accord, basée sur quoi? Sur la fatuité, comme nous l'avons dans le... Des choses qui ne valent rien. Ils s'autosuffisent, ils n'ont besoin de personne. Et ils sont orgueilleux, ils sont contents de leur rang يعني كيكونوا فرحانين هما بهذه المرتبه اللي هما فيها مع العلم انهم شنو قدموا هذو الانسانيه ولا التاريخ كيف ما شفنا قرون من العصور المظلمه اللي هي العصور الوسطى الى غايه القرن الثامن عشر واوروبا اللي عايشه في الظلمات. Ils n'ont rien donné à la société. Est-ce que je me fais comprendre? Ok, donc remarquez cette critique lancinante de la part de Voltaire. Donc, je reprends. Sa fille Cunégonde, âgée de 17 ans, était haute en couleur, fraîche, grasse, appétissante. Le fils du baron, on n'a pas son nom, paraissait en tout digne de son père. Donc, le fils de monsieur le baron, il ressemblait à son père, donc un noble qui ne s'intéressait qu'aux apparences et aux côtés matériels, si on veut dire. Remarquez ici, lorsqu'on a parlé du château, les portes, les fenêtres, les palefreniers, les chiens, les tapisseries, donc c'est le côté un peu matériel, oui ou non? Lorsqu'on a parlé de la baronne, c'est son aspect physique. Lorsqu'on a parlé de Cunégonde, c'est toujours l'aspect physique. Donc, remarquez, donc, lorsqu'on parle de tout ça, donc, c'est un peu les apparences et le côté matériel. Est-ce que c'est ça qui fait la noblesse d'une classe? Ça, c'est l'une des idées à revoir avec les philosophes de Lumière. Le précepteur. Le précepteur. Pangloss. Alors, le précepteur Pangloss était l'oracle de la maison et le petit Candide écoutait ses leçons avec toute la bonne foi de son âge et de son caractère. D'accord? Alors, lorsqu'on dit ici l'oracle bhal munjim, parce qu'il étudiait les planètes, les astres, كيقرا النجوم وكيقرا لا. Donc, généralement, كنلقاو حتى في الحضارات القديمة كنلقاو كيفاش ان حتى هذا الفراعنه كان عندهم لي زوراكل معاهم هما ديك المنجمين اللي كيجيبوا لهم الاخبار وكيجيبوا لهم كيدرسوا النجوم وكيدرسوا لومبلاسمون ديالهم ويعلموا لهم بالغيب etc. Donc là, Pangloss, il était un spécialiste dans l'astrologie si vous voulez. Le petit Candide écoutait ses leçons. C'était donc en même temps l'oracle et le précepteur. C'est lui le maître, le professeur si vous voulez, des trois enfants. Et donc, comment Candide était devant Pangloss? Remarquez ici la description. Et le petit Candide, on ne dit pas ici le jeune Candide, le petit, hein? Le petit Candide écoutait ses leçons avec toute la bonne foi de son âge. La bonne foi, هي ديك النية اللي قلنا قبيله قلنا بأن il avait l'esprit simple avec un jugement droit. C'est ce qu'on appelle la bonne foi. Une personne de bonne foi هي واحد الإنسانة اللي كتوسم فيها الخير أنها يعني داكشي اللي عندها لداخل هو اللي كتبينه برا ماشي كتبين شي حاجة وكتدمر العكس ديالها. دونك ici كونديد نيتو مزيانه وواحد الانسان اللي الفكر ديالو كما قلنا بسيط كان كيتصنت لداكشي اللي كيقول ليه بونكلوس كيتصنت ليه وهو مستمتع وهو كيستافد وكيحس بانه
يعني قدام واحد الشخصيه عظيمه اللي كتعلموا يعني العلوم الا بغينا نقولوا بصفه عامه avec toute la bonne foi de son âge et de son caractère. Donc, lorsqu'on a la bonne foi, on ne pose pas de questions. Hein? On se sent petit devant la personne qui est là en train de nous parler. D'accord? Donc, Candide était là. Il était passif. Il n'était pas actif. D'accord? C'est-à-dire passif quand كيتلقى بواحد الصورة وهو يعني غير جالس وكيتلقى من عند بونغلوس بحال واحد الوعاء فارغ وبونغلوس جالس كيعمر فيه. اوكي؟ بونغلوس انسينيي دونك شنو كان كيدرس التخصص ديال بونغلوس. ايكوتي لا ميتافيزيكو تhéologo cosmonicologie. Donc déjà, la difficulté à prononcer, ça montre encore cette ironie de la part de Voltaire. Il se moque un peu de ce scientifique qui est spécialisé dans la métaphysico, يعني علم الغيبيات, théologo, la théologie, علم الأديان, كوسمولو كنلقاو لو كوسموس اللي هو الفضاء ودراسة النجوم وداكشي, نيغولوجي. دونك ديجا هاد التركيبه هاد الاخر فيها كذلك واحد النوع من السخريه من هاد العلماء اللي كانوا كيسحاب لهم بانهم فعلا كيجمعوا العلوم كامله, ولكن يبقى il prouvait, c'est le verbe prouver. prouver هي يستدل على شيء ما. prouve-moi هي montre-moi, ظهر لي, بين لي, وضح لي. D'accord? Alors il ici c'est qui? C'est Pangloss. Qu'est-ce qu'il prouvait? Il prouvait admirablement qu'il n'y a point d'effet sans cause. Ah, il n'y a point d'effet. Ah, l'effet ou natija ou la ta'tir ou la sans cause. Il y a toujours une cause. دائما كاينه سبب كيؤدي للنتيجه, ودي مسألة طبيعية يعني كلنا كنقولوها. إلا كاين سبب كيؤدي أكيد للنتيجة, ولكن هو كان كيبرهنها لينا بواحد الطريقة عظيمة. حنا غادي نشوفو كيفاش. Il prouvait admirablement qu'il n'y a point d'effet sans cause et que dans ce meilleur des mondes possibles, hein, le château de Monseigneur le baron était le plus beau des châteaux et madame la meilleure des baronnes possibles. ها la philosophie de Leibniz. من الدقة الأولى فولتير كي نيشان. داكوغ. alors شنو عندنا؟ il prouvait يعني كان كيبرهن لينا بواحد الصورة رائعة بأن ما كاينش شي نتيجة بدون سبب. داكوغ. ما كاينش شي نتيجة بدون سبب. et que dans ce meilleur des mondes, et de الكرة الأرضية, هاي الفكرة ديال l'optimisme, hein, le meilleur des mondes, l'optimisme, هي هادي. donc Pangloss هو تابع من أتباع هاد الفلسفة هادي. est-ce que c'est clair? et que dans ce meilleur des mondes possible, le château de Monseigneur le baron était le plus beau des châteaux. فهاد العالم اللي عايشين فيه, هاد لو شاتو هذا أجمل قصر ممكن يكون على وجه الأرض. زيد شنو اخر؟ Oui, le château de Monseigneur le baron était le plus beau des châteaux et madame la meilleure des baronnes possible. madame la baronne أحسن بارونة كاينة في الوجود. D'accord? Il est démontré. Ah, donc remarquez que tout à l'heure on a vu le verbe prouver, barhana, ou هنا démontrer, c'est la même chose. Donc وكأننا هنا يعني عندنا واحد المصطلحات ديال لو ريزونمون لوجيك, يعني ديال البرهنه والتفكير المنطقي. لو ريزونمون لوجيك, n'est-ce pas? D'accord? Alors donc عندنا le texte ici il est entre guillemets, c'est-à-dire que là c'est Pangloss qui parle. OK? Il est démontré, disait-il, que les choses ne peuvent être autrement. قال لهم يعني تمت البرهنة على أن الأشياء ما يمكنش تكون إلا هكا, ما يمكنلاش تكون بشي صيغة أخرى,
ما يمكنش الحياه تكون بشي صيغه اخرى، ما يمكنش القصر يكون بشي صيغه اخرى، ما يمكن. دونك il est prouvé, disait-il, que les choses ne peuvent être autrement. Deux points d'explication. Car tout étant fait pour une fin, tout est nécessairement pour la meilleure fin. بما ان كل شيء دار لواحد الغرض معين، بواحد لوبجيكتيف معين، دونك هنا شويه الفلسفه، ولكن حنا غادي نوصلوا اون فان دو كونت هذاك الشيء بايخ. داكوغ، توت نيسيسيرمون بور لا ميور فا، يعني اذا احسن نزيد نكمل باش ما نتلفكمش بزاف. غوماركي بيان، هو غيعطينا دي زيكزامبل. دابا هو راه جالس هنا قدام كونديد وكونيغون هذا كيدرسهم. غوماركي بيان، قال لهم لاحظوا كو لي ني ont été faits pour porter des lunettes. قال لهم لاحظوا، هو كيبرهن لهم على هذا العلاقه ما بين السبب، ما بين النتيجه والسبب والغايه والهدف ولو ريزونمون لوجيك. قال لهم بان الانف، هذا الانف علاش هو موجود، علاش موجود هذا الانف، علاش موجود هذا الانف؟ كنشمو به وي ونو، كيدخل لنا الاكسجين، كنشمو الروائح. نو سي با بور سا، سي با بور سا. Remarquez bien que les nez ont été faits pour porter des lunettes. Les nez, علاش تصايبوا؟ pour porter des lunettes et pas pour autre chose. Continuons le raisonnement de Pangloss. Aussi avons-nous des lunettes. Aussi, c'est un connecteur également. Aussi عنده بزاف د المعاني، منها لا كونسيكونس. لذلك بما ان الانف وجد لكي يحمل نظارات، اذا نحن عندنا نظارات. مازال انا ربما ما عنديش نهايه لابس نظاره، ولي ما لابسش نظاره لا صرح له ديك الانف، من الافضل ان نجدع انفه. وي غماركي. دونك انا قلت لكم انا غادي نشرح ولا شي درك، لان المرات كتقرا ان تكست اون فرونسي، الا ما فهمتيش واخا بحال شي نكته، حتى لما كتبغي تبقى تشرح شي نكته ما كتبقاش كتضحك. وي و نو، مي دونك جي اسيي دو فو رابروشي الفكره صافي. دونك الانف تصايب باش يلبس، باش نلبسو بنداد، داكشي عشان دونك الناس اللي عندهم نضادر اهلا وسهلا، اللي ما عندهمش نضادر راه خصهم يزولوا داك الانف. من الافضل ان يجدع، يقولوا يجدع انفو اذا كنت باقا شويه عارفه اللغه العربيه بليتو. كونتينيون، مازال ما سمعتش والو. لي جامب اللي هزينا هاد الرجلين اللي هزينا، لي جامب سون فيزيبلمون انستيتوي pour être chaussé. دونك هنا هو باغي يبان بهاد لو ريزونمون لوجيك. كيفاش جاكم هاد لو ريزونمون لوجيك؟ ولا جينا نربطو بلوبتيميزم؟ نقول لك هنا عندك الانف حيت دونك هنا هادو كما قلنا الكنيسه ومع رجال الدين مع الطبقات النبلاء وداكشي كانوا كيحكموا الشعب بهذه الفلسفه هذه اللي ما فيهاش علاقه منطقيه ما بين السبب والنتيجه. داكوغ، حيت ربي كامل طرفي، خلقنا حنا نبلاء وخلقكم نتوما فقراء، وخلقنا حنايا باش نحكموكم، نكونوا حنا الاسياد ديالكم. هكا خصها تكون الاشياء. ومني كيقتنع الانسان بهذه الفكره، وخصوصا ملي كنقولوا بانها جايه من عند الله وبان الله هو المصدر ديال هذه المعرفه هذه، ما كيقدرش الانسان يحتج، ما كيقدرش يستنكر، ما كيقدرش ينتقد، ما كيقدرش يثور. اسكو سي كلير؟ داكوغ. دونك وهكا كانوا محكومين الشعوب الاوروبيه لقرون من الزمن بهذه الفلسفه هذه. اسكو سي كلير؟ فلسفه اللي كتقول بان الانسان ما يمكنلوش يبدل الاوضاع ديالو حيت ربي بغاها هكا. لا، حنايا كنشوفوا كيفاش ان الدين الاسلامي يعني كيقول لك سيحوا في الارض افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى وفي انفسكم افلا تبصرون. سير شوف، عقلب، فكر. اسكو جو ما في كومبرون؟ يعني اطلق العنان لعقلك لروحك لفكرك، فكر، سول المنطق، العقل. Est-ce que je me fais comprendre? D'accord. Alors que là, donc, vous vous rappelez un peu donc l'idée que j'ai déjà dit الحصة اللي فاتت ديال العملية ديال التحريف التي طالت يعني الكتب السماوية حسب مصالح فئات معينة. ملي كنقولوا المصالح كتكون مصالح مادية دنيوية محضة، ماشي مصالح اللي كانت في مصلحة الشعب. دونك باش ما نبقاش كنعاود غادي نرجع لهنا.
ونقولوا كوا نكملوا هاد لو ريزونمون لوجيك، هاد التفكير التحليل المنطقي داكوغ ديال بونغلوس، واللي كان هو ديال الفلاسفه وديال رجال الدين في ديك الوقت هذاك، باش يخليو الشعوب كما قلت مضطهده مقهوره وقابله وساكته وحمد الله كما كنقولوا. حنا الانسان المسلم مطالب بان يعقلها ويتوكل، وأن يحسن الأوضاع ديالو، وبأنه أن يحسن الظن بالله. وإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس الأعلى، ماشي يطلبها كبيرة. والإنسان المسلم مطالب بعمارة الأرض، بخلافة الله في الأرض، بتحسين الأوضاع، وبرفض الظلم، برفض العبودية، رفض لا ديسكريميناسيون، الاسكلافاجيزم، لانجستيس. هادشي هذا كامل في ديك الوقيته اللي كان عندنا حنا في الدول الاسلاميه، كانت مازال اوروبا رادخه في هذا الشيء. حتى غادي يجيو كما شفنا فلاسفه الانوار، عاد غادي يخرجوا الناس من هذه الظلمات هذه الى نور المعرفه ولو ريزونمون لوجيك. غير الاشكال اللي وقع عندهم دابا هما هو انهم مشاو للطرف عاوتاني ديال الاخر، انهم رماو الدين، رماو الكنيسه، رماو الدين مطلقا، وعطاو يعني الاهميه القصوى للعقل وللتجربه. يعني l'expérimentation, le raisonnement expérimental, etc. La méthode expérimentale. D'accord. التجربة يعني السيئة اللي عاشوها مع الكنيسة مع رجال الدين دفعتهم أنهم يعني يعطيو الأولوية للعقل والأمور المادية المحسوسة الملموسة، وهذا الجانب الروحي يعني شوية المهم شوية كلا العصا في هذه التجربة هذه ولا زال. Continuons. Les pierres. شنو هما les pierres؟ هما الأحجار. Les pierres ont été formées pour être taillées et pour en faire des châteaux. هادشي علاش تخلقت الأحجار، غير باش نقادوها pour la tailler، نقادوها ونبنيو بها القصور. لم توجد الأحجار لغاية أخرى إلا لأن تقطع وتبنى بها القصور. aussi راح نعاود ثاني aussi لهذا وهكذا. داكوغ. فينا هي voilà. aussi mon seigneur a un très beau château. لا علاقة كما كنقول، لا علاقة ما بين السبب والنتيجة، لا علاقة، لا علاقة تماما وإطلاقا. Continue. Le plus grand baron de la province doit être le mieux logé. Et les cochons, الخنازير هما كياكلوا لحم الخنزير، étaient faits pour être mangés. وهادي ربما فيها شويه ديال المنطق، واخا عندهم هما ما حنايا محرم علينا الخنزير بيان سور. Et les cochons étant faits pour être mangés, nous mangeons du porc toute l'année. بيان سور. شوفوا كما قلنا بحال غادي معنا بواحد لو ريزونمون زعما لوجيك لهذه الاسباب، هاد لو ريزونمون اللي جا من قبل. باغ كونسيكون راه غير دابا اللي غادي نطول عليكم في بعض المقاطع ومن بعد غير باش توضح لكم الرؤيه، لان هذا مؤلف فلسفي ما يمكنش ليا وانا كنحاول نبسط، ما يمكنش ليا نشرحو بشي طريقه اخرى. يصبروا معايا اوكي. Par conséquent, ceux qui ont avancé que tout est bien ont dit une sottise. الناس اللي قالوا بان كل شيء مزيان غلطوا. شنو كان خصهم يقولوا؟ il fallait dire que tout est en mieux. كان خصهم يقولوا باننا كنعيشوا في احسن ما يكون، عايشين ماشي في عالم هنايا ماشي في عالم مزيان، ولكن احسن صوره ممكن تكون للعالم هي هذه. وهكا كانت كما قلنا الكنيسه كتحكم، كتفسر الظلم، كتفسر الفقر، كتفسر الجهل في المجتمع. خاص ربي خلق الكون هكا، طبقه هكا طبقه هكا، شي كيقرا شي ما كيقراش، شي غني شي فقير، وصلت عن بي. دونك vous devez rester comme ça tel que vous êtes. Vous ne devez pas réfléchir, penser à changer quoi que ce soit, pas de changement mais une stagnation. فهمنا؟ Voilà. Candide, écoutez attentivement et croyez innocemment. شوفوا دونك كيبراكي الكاميرا دابا على كانديد. كانديد écoutez. qu'est-ce qu'il écoute؟ هاد التخربيق هذا اللي قرينا دابا il est en train de l'écouter، وحيت هو راسو خاوي كيسمع البونغلوس كيهضر
عندكم ديروا هادشي معايا، قلبوا وفكروا وبحثوا هذا باش كيتصنت كيقول ياه، وكياخذ داكشي اللي كيقول له حيت راسو خاوي وهو بريء، داكشي اللي كيقول له كله حيت ما عندوش فين يجربو، ما عندوش فين هذا كياخذو. العالم ديالو كما قلنا ضيق، شي ضيق، كيستقبل داكشي كيفاش قلنا اتونتيفمون، يعني بانتباه شديد، انوسامون وببراءه، ببراءه، لان باقي ما عندوش خبره، باقي ما عندوش تجارب، باقي ما شافش الدنيا، باقي ما تلاقاناش، باقي. علاش كنقول لك حنايا راه خصنا نتلاقاو الناس، خصنا نقراو، خصنا نتفرجوا في برامج، خصنا ماشي نبقاو غير تابعين هذوك ديال روتيني اليومي ولي كليب على الاغاني والافلام العنف والجنس. لا، خص الانسان تكون عنده فعلا علاقات حقيقيه، يشوف برامج حقيقيه، يقرا كتب حقيقيه، يتصنت الاغاني حقيقيه. اسكو لان داكشي اللي كيخلي عقلك كيخدم، كيتطور، كيزيد لقدام، ولا كيتسائل، يخلي هذيك كيرفض هذه. ماشي الناس كيسحب لهم بان صافي عنده ايفون، عنده هذا راه بخير، الوغ كو هو باقي كياكل مسكي ورمي الزبل في الارض. C'est clair. Donc attentivement et croyez كان كيصدق ببراءه. 2 points. car عاوتاني ديك كار حيت سبب كار ها هو المنطق. شوفوا كيفاش ان دابا المنطق ديال بونغلوس داز لعند كونديد بطريقه لا شعوريه، d'une manière inconsciente. Candide commence à raisonner de la même manière que Pangloss. Remarquez الجمله شنو كتقول لنا؟ كان كانديد يستمع الى الاستاذ يعني بانتباه شديد وببراءه، لانه كان يرى ان كونيغوند اجمل فتاه في العالم. حلل وناقش. Vous avez compris؟ تخربق في لو ريزونمون. Car il trouvait mademoiselle Cunégonde extrêmement belle, quoiqu'il ne prit jamais la hardiesse de le lui dire. كان كيلقاها كتجي زوينه واخا عمرو ما تجرأ وقالها ليها. واش من علاقه ما بين écouter attentivement et innocemment et Cunégonde qui est là toute belle؟ تفهمنا؟ دونك لا شعوريا كتلقى داكشي كيدوز لينا. Il concluait. il concluait كيف ما كان il concluait يعني كان يصل الى الخلاصه بحال اللي دار هنايا بونغلوس. par conséquent il concluait. دونك هنا il شكون هو؟ كونديد. دونك كونديد كيتصنت لهاد الخزعبلات ديال بونغلوس ووصل لواحد الخلاصه. اشنا هي؟ il concluait qu'après دونك هنا بحال غادي نسمعوا يعني شي نتيجه منطقيه عقلانيه. il concluait qu'après le bonheur d'être né baron de Tindertentron، يعني وصل النتيجة أن أكبر سعادة دابا كاينة هذا هو أن إنسان خلق هو بارون ديال تاندرتنترون، يعني لو سينيور اللي هو عايش معاه، يعني هذه أكبر سعادة مخلوقة في الكون. لو سكون دوغري دو بونور إيتي ديتر مادموزيل كونيغوند، يعني الرتبة الثانية في السعادة في هذه الحياة انك تخلق وانت كونيغوند بديك الجمال وداك الشيء. لو تروازيام دو لا فوار تو لي جور، الرتبه الثالثه في السعاده ان تكون عندك الامكانيه تشوف كونيغوند يوميا. Et le quatrième, d'entendre maître Pangloss, le plus grand philosophe de la province. والسعاده الاخرى هو انك يعني تحت لك الفرصه انك ان تتلمذ على يد اكبر فيلسوف من فلاسفه المنطقه. et par conséquent de toute la terre. دونك اي حاجه دابا من داكشي راه دو توت لا تير. احسن شاطو في لا تير، احسن بنت في لا تير، احسن استاذ في لا تير. اسكو سي كلير؟ باسكو سي كوم سا. un jour دابا هي غدا الاحداث. Un jour, Cunégonde, en se promenant auprès du château dans le petit bois qu'on appelait parc, vit entre des broussailles le docteur Pangloss qui donnait une leçon de physique expérimentale à la femme de chambre de sa mère, petite brune très jolie et très docile. هنا باكيت هنا واحد المرة كونيغوند كانت دايزة وهي تلقى بونغلوس والخادمة ديال مدام لاباغول فواحد العلاقة يعني حميمية في الجردة.
Elle observe à son soufflet les expériences réitérées dont elle fut témoin. Elle vit clairement la raison suffisante du docteur, les effets et les causes, et son retourna toute agitée, toute pensive, toute remplie du désir d'être savante, songeante qu'elle pourrait bien être la raison suffisante du jeune Candide qui pouvait aussi être la sienne. Elle rencontra Candide en revenant au château et rougit. Candide rougit aussi. Elle lui dit bonjour d'une voix entrecoupée et Candide lui parla sans savoir ce qu'il disait. Le lendemain, après le dîner, comme on sortait de table, Cunégonde et Candide se trouvèrent derrière un paravent. Cunégonde laissa tomber son mouchoir. Candide le ramassa. هنا غادي يشوفوا كيما ان تبقى غادا بهم خطوات حتى غادي يبداو غادي يدخلوا في اذا في علاقه عاطفيه. دونك سيتي سا لو شابيتر 1. لو بارون دايز غادي يشوفهم في ديك الحاله هذيك وغادي يطرد كونديد دو شاتو. فوالا دونك لو شابيتر 1. ياك ما طولت عليكم، كاينه شي اشياء غادي نوقفوا عليها ان شاء الله، ولكن اللي انا نبغيكم تستمتعوا معايا ان شاء الله وحنا كنشرحوا هذا المؤلف هذا. كل ما استمتعنا غادي نستافدوا، غنطرحوا حتى حنايا اسئله، وفي نفس الوقت كنوعدكم اننا غادي نكملوا المقرر، غادي يجي في الامتحان ان شاء الله غنكونوا واجدين، غير ما نتسرعوش، نمشيو بشويه بشويه ان شاء الله عز وجل. دونك جو retourne aux idées. Là, dans la case, Voltaire se moque de la fatuité des nobles d'Ekshilishfna. Il se moque aussi des idées de Leibniz. Donc, à travers Pangloss, Pangloss, il est en train de critiquer. Hein? Il critique, il dénonce. Donc, Voltaire, à travers le personnage de Pangloss, il critique. Il critique la philosophie de l'optimisme, la philosophie de Leibniz. Il dénonce aussi, يفضح يعني النقائص اللي كاينه في هذا الفلسفه هذه. اوكي دونك Leibniz pour qui tout ce qui existe et tout ce qui se passe est forcément le mieux possible. اذا اي حاجه كاينه في الكون هي احسن حاجه كاينه، ما عندنا مناش ندمروا، ما عندنا مناش نتقلقوا، ما عندنا علاش نتوروا اكسيتيرا. فوالا دونك لو شابيتر 1. Chapitre 2. La ville voisine. Alors, c'est un nom allemand, Waldberghof, Traberg, difficile à prononcer, ما كتهمناش بزاف. المهم ملي غيتطرد من لو شاتو غادي نشوفوا ce qui va arriver à Candide. Alors, les sergents recruteurs de l'armée bulgare. Donc, دائما عندنا هنايا Candide دائما كاين في tous les chapitres. D'accord. كل مرة غادي نديفو غير شكون هما الشخصيات الأخرى. Donc, en plus de Candide, qu'est-ce qu'on a dans le chapitre 2? Les sergents recruteurs de l'armée bulgare et le roi des Bulgares. Donc, عندنا des sergents يعني عساكر من اللي كيجندوا يعني من المجتمع، من المواطنين كيختاروا بعض الناس وكيطلبوا منهم انهم يمشيو ينخرطوا في الجيش ديال الدوله وكيتلقاو تدريب. Donc ce sont des recruteurs, d'accord, de l'armée bulgare. Et nous avons aussi le roi des Bulgares. Alors les aventures, شنو عندنا في les aventures. Candide est enrôlé sans s'en rendre compte dans l'armée bulgare par 2 recruteurs. Alors qu'est-ce qui va se passer? Candide ملي غيتطرد من لو شاتو، اول مره كيخرج من لو شاتو غادي يبقى غادي غيجيه الجوع، اول مره كيحس بالجوع، اول مره كيحس بالبرد، اول مره ما عندوش فلوس، كيبقى غادي حتى كيوصل لهاد المدينه هادي. اسكو سي كلار؟ ملي غيوصل لهاد المدينه جاه الجوع، كيبقى يشوف الناس كياكلوا في واحد المطعم، كيجيو جوج ديال لي زاجون يعني بالزي العسكري، كيقولوا واش بغيتي تاكل؟ كيقول لهم ايه ولكن ما عنديش باش نخلص. كيقولوا غير اجي. داكوغ. الوغ كو ما طلعوه وهبطوا وبان ليهم بان عنده القلده وباقي صغير وداكشي ديال العسكري. داكوغ. دونك ما بينوش ليه النيه ديالهم، وكلوه شربوه هذا، وفي الاخر ركبوا ليه لي منوط وداكشي وقالوا له صافي نتايا تجندتي، يعني بطريقه غير مباشره. يعني هنا ما كاينش المصطلح ديال الحريه. سون لوي دوموندي سون افي Candide s'est retrouvé sans sa liberté. Est-ce que c'est clair? Enrôlé يعني جندة في الجيش ديال les Bulgares. Donc Candide est enrôlé. Enrôlé هي جندة يعني engagé ولا عسكري بزز منه. enrôlé جندة.
sans s'en rendre compte dans l'armée bulgare par 2 recruteurs. On lui fait faire l'exercice pour qu'il devienne soldat. Bien sûr, donc غير داوه للتكنة العسكرية بدا التدريب العسكرية باش يولي un bon soldat. D'accord? Il est battu et va être tué pour s'être promené. Mais Candide شي مرة كان عنده بعض التصرفات يعني كنقولوا حنا نظام عسكري يعني والتدريب العسكري وهذا يعني ما كيبقاش عندك الحرية يعني كتولي كطيع الأوامر بطريقة يعني مطلقة. شي مرة هو مشى بقى كيتسارى خرج كيتسارى وهما يشدوه لي سوبيريور ديالو وعاقبوه يعني بالجلد وبأنه غادي يتم يعني القتل ديالو بما انه خالف القوانين ديال التكنه وديال لي سوبيريور ديالو. كانوا غادي ينفذوا فيه حكم الاعدام ولو غوا كان دايز من تما وهو يطلب هو يبقى يرغب فيه وداكشي ولو غوا لو غراسي يعني عفى عليه عطاه لا غراس رويال اللي هو العفو الملكي. D'accord, donc le gracier c'est le verbe gracier, c'est accorder la grâce. هو وهب يعني العفو accorder la grâce. Qu'est-ce que je fais? La grâce كنقولوا هنا la grâce royale. بحال دابا حنا عندنا في بعض المناسبات الدينيه الملك كيستعمل العفو الملكي في العفو على مجموعه ديال المعتقلين مجموعه ديال السجناء اللي كانوا هذا الى اخره. دونك il va le gracier يعني غادي يعفو عليه. Alors, qu'est-ce qu'on a ici comme idée? Voltaire dénonce la brutalité. هنا في هذا الشابيتر هذا فولتير يعني ملي كنقولوا هنا دينونس يعني كيفضح. الا قلت لكم قبيله كيفضح كيعري كينتقد لا بروتاليتي يعني العنف لابسورديتي اي لانجستيس والظلم. داكوغ في لاغمي هنا كينتقد لينا العسكر. داكوغ النظام العسكري وكيفاش ان في النظام العسكري الانسان ما كيبقاش انسان كيولي آلة كيخصو غير ينفذ كيخصو غير هذا وكيفاش ان حتى الاحكام اللي كتكون فيه كتكون احكام غير عادله حيت مشى يضرب دوره صافي هما غادي ينفذوا فيه حكم الاعدام. دونك فولتير دينونس لا بروتاليتي يعني ديك الشده والعنف اللي كانوا كيتعاملوا بها العسكر. لابسورديتي هي العبثيه ولا يعني سي ابسورد اون فان دو كونت علاش غتقتلوا حيت مشى يتسالى شويه. المهم لانجستيس اللي هو الظلم de l'armée en montrant son héros يعني هنايا كانديد capturé. دونك اولا il a été capturé يعني القي عليه القبض لانه راه كان حر هو ما بقاش حر حرم من حريته. battu il a été fouetté يعني جلد مني مشى خالف واحد الامر من الاوامر et condamné à mort alors qu'il n'a fait aucun mal. ملي كنجيو نشوفو كونديد اشنو دار وما دار والو كان غير غادي في الطريق قالوا له اجي تاكل هذا لقى راسو في التكنه لقى راسو في هذا غادي في واحد السيستيم هذا هو مجلود هو محكوم عليه بالاعدام بلا ما يفهم هو اشنو طاري ليه كاع. اسكو جو مي في كومبروند. دونك ايسي سي اون كريتيك دو لارمي. اوكي chapitre 3 هذا سي ان chapitre qui est très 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 important.